le sermon tawi hman sal ka duh ih, cumi cu kan thupi dingah Pathian maw hlawhtling keimah ti thupi hmangin a si ding. Thupuan bung 3 cang 2nak te, cang 1nak in ka rak siar ding. Cule Sardis kawhhran vancungmi hnenah Pathian thlarau pasarih le arsi pasarih neitu pa in, na hnaṭuanmi pawl ka thei, nung hmin na pu nain na thi a si, nung hmin na pu nain na thi a si. Ralring awla a thi ziktemi, a tangmi thil pawl kha cakter aw. Ziangahtile na hnaṭuanmi pawl Pathian hmaika ah famkim tawk ka hmu lo. Na hnaṭuanmi pawl Pathian hmaika ah famkim tawk ka hmu lo timi zawnte hi Mizo Baibal ah cun na hnaṭuanmi, na thil timi pawl Pathian mittlung a um lo, tiah a ti. Le voikhat cu violin hiti an hngawng in ti, hiti in timi awntek hi zirtu pakhat a um ih, training kai kai ih show a tuah dingah mipi tampi an suak khawm ih, show tuahnak tikcu hung kim tikah mawi takin a tum ih, mipi cun ṭhep loin an rak zoh ih an ngai ṭhep ṭhep. A netabik ah cun a tum ṭheh tikah mipi pawl an tonak in an ding ih an za an beng ih nasa tukin upatnak an pe. Asinain cuti mipi pawl lungawi ih upatnak an pe, an za an beng lai ah amah cu a lungawi thei lo, a mitthli a tla. Ziang ruangah tile khatawk ah amah zirhtu sayapa a rak um ih, a sayapa a vun zoh tikah a sayapa cu dingin a za beng ve lo. A tum dan ah a sayapa kha a lung a kim lo. A kiangkap mipi cu an lungkim, an sunloih ih an upat zet nain a zirhtu a saya bik kha a parah a lungkim thei lo. Cutikah, ziangah na ṭap, hi tlukin mipi in kan lo sunloih ih, kan lo lawm ih, ziang ruangah an ti tikah, mipi hi zat in in lawm nain i zirhtu ka saya in i lawm lomi hi ka diriam lo, ka lungawi lo a si, a ti. Tuizing ah tawite in ka rel duhmi cu Pathian hna ziangtluk kan ṭuan, ziangtlukin kan pe, ziangtlukin kawhhran hrangah ṭhahnem kan ngai, ziangtlukin kan cangvai, ziangtlukin mi in in fak, kan kiangkapmi pawl cun ziangtlukin in fak tla si men ding. Asinain kan master taktak a simi Bawipa Jesuh ih hmuhnak ah ziangvek kan si pei? Sardis kawhhran tla thi ringring cingin nung hmin pu vekin an cangvai ih, na thil tuahmi hrimhrim hi Pathian ih mittlung pakhat hman a um lo, a ti. Curuangah voi tampi thlarau lamah kawhhran kan kaihhruainak khalah hlawhtling zet kan bang lai ah kanmah maw rak hlawhtling, Pathian sawn ha hlawhtling. Voi tampi ahcun Pathian aiin kanmah hi hlawhtling ah kan nei aw ṭheu. Kan hlawhtling bik kan ti ni tla hi, kanmah ah Pathian tumtahmi a hlawhsam bik ni a rak si riangri thei ti hi ralrin hi va ṭul em. Curuangah Sardis kawhhran ralring aw, na hnaṭuanmi hmuahhmuah ka Pathian ih mittlung a um lo ti hi zu le sa in ih duhduh ih um thu a rel lo. Kawhhran ah taima takin hna an ṭuan, an pumpe aw, Pathian ram hrangah tiin nasa takin an ṭuan ve rero vek nain Pathian an parah a diriam lo. Curuangah kan rawngbawlnak, kan cangvaihnak, kawhhran hrang kan pumpek awknak, Pathian hrang ih hna kan ṭuan kan ti kha lenglam dan ah mawi zet, ṭha zet, hlawhtling zet, mipi fak reromi tla kan rak si men thei. Asinain kan Lalpa taktak a simi, kan Bawipa taktak a simi Jesuh Khrih hmuhnak ah faktlak hi a um kem? Kanmah maw hlawhtling, Pathian saw hlawhtling? Kan dung ka rel zo vekin Moses khal Pathian thu lung loin lungto vawh hlah a timi kha a vun vuak. A voikhatnak cu vuak a fial ko. A ṭum hnihnak ahcun vawh hlah, na ka in thu sim men aw ti. Sim men duh loin a vua. Tidai cu a suak thotho, a hlawhtling durdau. Mipi khal in an in, an thinlung tein an fak men ding, Mosi cingcing hi cu aw, Pathian va hmang ve an ti men ding. Asinain Pathian hmaiah a rak hlawhsam riai. A hlawhtlin bik ni kha hlawhsam ni. Amah a hlawhtling nain Pathian a nun ah a hlawhsam riai. Curuangah Pathian in kan nunnak ih a tumtahmi ziang saw? Lenglam ih kan hlawhtlin mi in faknak le mi in lomnak men hi a si lo. Thlarau hlo runsuah ti khalah hin Pathian in a zaangfah tuk men ruang ih mi piantharnak a coter, kanmah ih nun ih a lungawi ruangah si riai lo. Kan Thuthang ṭha simmi in mi piantharnak an rak co tla si men ding, khatawk ah teh ulterior motive taktak, kan sungmuril thupthiar te ih kan lungput hi ziangvek a si, rawngbawlnak khalah hin ti hi ruah ding a um nasa. Cun Baibal kan zoh a si len Pathian in a hman cio cio mi khal hi phun hnih in a um. Cam khat te sung, caan mal te sung hrang a ṭul tuk ruang ih a vun hman duak mi a um. Tlang-ak khal a ṭul tuk le vun hmang duak, ar khal khuang in Peter sual a theihter, lak khal a ṭongter. Balaam lala hman, zawlnei, cawhpolh zawlnei maw? Pathian zawlnei ti zik ih si ciah si lo, zawlnei lo ti zik ih Pathian phuan suah awk vek si laklawh. Balaam hman a ṭulnak ah Pathian in a vun hmang duak. Khavek ih Pathian ih cam khat te hrang a hman duak mi hi Baibal ah tampi an um. A hleice in Laireltu cabu sung ih mi ropi kan timi pawl, Samson tivek, Gideon pawl khal kan zoh a si len cam khat te a ṭul tuk ruang Pathian vun hman duak deuh mi an si. Asinain Pathian hman cio cio khal ah hin a pahnihnak cu cam khat te hrang men si lo, an thih tiang rori rinum tak ih Bawipa rian ih an thih ni khal ih Bawipa ih sabit hmuan an hnaṭuannak khur sungte ih nun cem lan mi hi an um. Cu pawl cu zo pawl an si ti len rinnak kan pa Abraham, cun Joshua ti pawl, khatlei lamah Mosi khal hi voikhatte Pathian ih thu lung loin Kanaan ram khal a lut thei lo nain a thih hi cu Pathian sabit hmuan sungah a thi thotho. Samson tivek pawl, Noah tivek pawl an thih zongah lenglam daih ah an um. A poi tuk. Peter, Paul, John pawl hi thih tiang ih Pathian hmanmi an si. Cuti thih tiang Pathian hman an si ka ti ruangah an tar lo, an cak ringring ih thuthang ṭha an sim rero, cawl loin tinak a si cuang lo. Baibal hi cawl loin an ngan rero, an thih tiang tinak a si kher cuang lo. Ih Billy Graham, Doctor Billy Graham pawl Bawipa ih sabit hmuan sungah a si an thi, sabit hmuan lengah an thi lo. U le nau le nu, rundamnak hloh thu ka rel lo, Pathian ih in kawhnak ah cam khatte men hman in tum lo, kan thih tiang hau khaw. Cumi cu kan tar ding, crusade camping khal kan tuah thei nawn lo mi, a crusade camping tuah le cawl lo ih rongbawl thei hi Pathian hmanmi sinak pakhat vek cu a bang nain a si kher cuang lo. Curuangah, Doctor Billy Graham pawl khal an tar tikah rongbawl in an vak thei nawn lo, asinain an hnuk a cah tiang Bawipa ih sabit hmuan sungte a si. Pathian kawhnak tumtahnak ṭhelh lo takin an thihpi. Himi hi a va mawi em. Cam khatte ti hluk lawi Pathian vun hman duak, cam khatte lar luai lawi Pathian vun hman duak. Cuvete rongbawlnak field sung khal ih um thei nawn lo, Bawipa ih sabit hmuan leng ih duhdui nung ih hnukcah khal ih sabit hmuan leng ih hnukcat ding si hi a duh ka ṭih bikmi a si. U le nau le nu, kan ṭih kei uh. Curuangah kanmah maw hlawhtling Pathian ha kan nun ah hin, keimah hlawhtling zet ih ka rongbawlnak ka thei awk lai ah hin teh, Pathian hi ka nun ah a hlawhtling kem, a tumtahmi a hlawhtling maw? Ti hi ruah ding tam nasa. Saul siangpahrang raldonak ah a hlawhtling nehtu a si, asinain a hlawhtlin ni kha Pathian thin a kehkuaiter ni a si. Amah cu a raldonak ah a hlawhtling nain a nun ah Pathian a hlawhtling lo. Curuangah keimah maw hlawhtling Pathian ha? Kan rongbawlnak khalah Pathian a hlawhtlin taktak cun maw ka ti hi rel ngam ding kan si lo. Thlarau hlo ka kai, thlarau hlo ka run ti vek tla hi ngaingai te tiah cun ṭong ngam ding kan si lo. Thlarau hlo runtu taktak hi Pathian ho khaw. Ka run, ka kai ti ngam ding kan si lo. Ziang ruangah a kaitu kannih kan si lo. Kannih cu Pathian ih tiluan kor men, a titler men kan si. Curuangah Pathian in cam khatte sung hman men hi in duh tawk lo. Kan thih tiang kanmah duh duh dinhmun tawk tein Pathian in hman in duh. Kan innsang ah, kan nun ah lenglam mi hmuhnak in fak maw, in sunloih maw, an tawk riai, anih cu, cu riai, kha riai tiin mi fak tla kan rak si men thei. Cu karlak ah Pathian hmaitu ah hin a rak hlawhsam ziar mi kan si ahcun a poi nasa ding. Curuangah Pathian maw hlawhtling keimah timi te hi a poimawh ngaingai. Ka rongbawlnak ah, ka cangvaihnak ah, kohhran hna ka ṭuannak ah fak ka hlawh men ding, laksawng pek ka hlawh men ding, hlawhtling zet tla ka bang men ding, asinain Pathian hi ka nun ah a hlawhtling maw, a thupthiar ka nunnak ah duhamnak ih khat, mi huatnak ih khat, mi ernak ih khat, mi ngaihlonak ih khat, thladaw-awknak sual a phunphun rak tuah hluahhlo lenglam ahcun, mi fak rero mi a tawk riai, a thusim khal a thiam, a aw khal a ṭha, a hlasak khal a ṭha, a aw khal a ṭha, hlasak a thiam, tiah min in fak rero lai ah hin a thup te ka nun lampang sawn ah hin duhdui thlahdah aw, duh caan caan ih khawvel pawk hluahhlo ka si pang maw? Cumi a si ahcun keimah ka hlawhtling nain Pathian hi ka nun ah, a hlawhtling thei lo. Pathian hin ka rawngbawlnak hlawhtlin aiin ka nun ih Pathian amah hlawhtlin hmaisat hi a duh. Keimah maw hlawhtling Pathian, Pathian a hlawhtlinnak ih piang ah hin Bawipa hi a mawi ringring. Ngaingai cun hlawhtlinnak kan ti tla hi a rah khal ih tah a theih ko nain a rah lam aiin Pathian hmai nun dik, Pathian hmai rinumnak sawn hi a si ti hi i rel ka duh. Ziangahtile minung dan ah zawlnei Jeremiah tla khi hlawhsam tak a si. Ziangahtile Pathian lamah zohman Israel pawl hruai theimi nei lo, profet a rak piuh rero, sim rero nain a hruai thei lo ruangah Babilon sal tiang an rak tan phah. Asinain tulai ṭong vek sehla thlarau hlo pakhat hman a thusimnak in piangthar khal an um lo. Asinain rinum takin Bawipa ih a fialmi hna thih tiang a hlen suak tikah amai thih hnu kum 600 hnuah Jesuh hman kha zawlnei Jeremiah a si ding tiah mipi thinlung ah a thih thei lo zia kha a rung lang sal. Ṭong dang kan sim len, minung dan ah hlawhsam a bang nain Pathian a nun ah a hlawhtling riai. Isaiah khal in, ka cemta riai, a lak men in ka bang, ka tha ka seng ka ti, a rak ti. Asinain Pathian a nun ah a hlawhtling, a profet piuhmi hi Pathian ih tikcu te ah a rung kim thluh. Curuangah thlaler ih mi au aw, Johan te khal ziang an ti, Johan khan maw thilmak zianghman a tuah lo nain a thusimmi cu a famkim thluh a si, a thlengkim a si, tiah mipi in an run ti kha. Curuangah thilmak tuah dupdo, lar dupdo, a ziangmaw vek ih um, thawmvang ring zawng ih cangvaih hi Pathian ih in kawh dan a si kher lo. Cuvek ih Pathian ih huham a thawm ruang ih an thawmvang a ring, an hnunman, an ropi a si ahcun el ding um hlah e. Cucu Pathian ih a tuahmi tla si kei cu. Asinain a cuvek lam ta rori hawl ih hlan vek ih Pathian huham neih nawn lo ih mipi hip thei nawn lo vete, mipi hipnak ding ih Pathian thu vek khal phuah kual vivo, a ziang pawl per cop vivo, kawhhran khal a rung ro vivo le Bawipa ih hmai kun ngerhngo ih Pathian ah kir uh si ti lam aiin ti dan thar, tuihlan ih hman dah lomi vek a ziang si maw, phurnak ding ih lak kual, lak kual rero vun la kual, cumi cun sunglam nun a hlen taktak cuang lo. Curuangah Pathian lak ih kan hlawhtlinnak cu a kehram ih tangdor te ih kun ngetngo, thih tiang ih a hrang ih rinum hi a si. Curuangah violin tum thiam zet, mipi cun an fak nain amah zirhtu a saya bik in a fak thei lo. Cutikah a ṭap, a diriam thei lo amah khal. Kannih cu kan Bawipa in in fak lo khal sehla mipi in fak cun kan diriam mai. Cuvek lungput nei ding kan si lo. Curuangah netabik ah Jesuh in a va cak um em, sal ṭha le rinum, na ti ṭha, na pu ih lungawinak ah lut aw, ti ih Jesuh kan ton ni ih a ti dingmi si hi a va cak um lawmmam em. Culamah cun ke ka ruh si, missionary, evangelist, pastor, Bible tlawng saya kan si kher lo khal a si len, kawhhran kaihhruainak ah nangmah maw hlawhtling Pathian, nangmah le keimah kan hlawhtlin le kan hlawhtlinnak hi mi theih lo kan phang ding. Pathian a hlawhtlin ahcun mi in fak hmanah, kannih kan si lo timi lungput nei ten Bawipa in faknak hi keimah ka nei aw pang kei, mi in lawmnak hi keimah ka ruat aw pang kei, i ngaithiam aw, sunlawinak ka lo ruksak pang kei, lo ruksak lo dingah i kilkhawi aw ti hi kan thlacam dan ding a si tengteng ding. Joseph, Pharaoh in, "Joseph, mang leh thiam pa, ka mang i vun let aw," a ti lai ah Joseph in, "Si e, ka lo lehsak ding," a ti mai lo. "Siangpahrang pa, na mang theitu le a lehnak theitu cu kei ka si lo, van ah Pathian a um ho khaw," ti. Babylon siangpahrang in, "Daniel, ka mang i lehsak aw, ziangvek thuthup hman in nang a lo ti buai lo ti ka thei, nangmah mang leh theinak a um," a ti lai ah Daniel in, "Siangpahrang pa, kei ka si lo, na mang lo lehsak theitu cu van ah Pathian a um ho khaw, na mang le a lehnak theitu cu kei ka si lo, Pathian van ah ummi si," an ti. Mi in anmah cu an fak, asinain annih in sunlawinak Bawipa an pe ringring, an kaa men in an pe lo, an nunnak taktak in cuvek pawl cu si. Anmah an hlawhtlin lawng si lo, Pathian khal anmah hmangah in a hlawhtling. Asinain hrekkhat a si le Pathian in anmah hmangin hna a ṭuan khal le sunlawinak anmah an lak an tum, faktu an neih lo le an ngol, an men tau, lawmtu an neih lo le lawmtu an hawl, cuvek ding hi kan si lo. Kan nun ah Pathian maw hlawhtling keimah, mi in fak rero lai hin a kawmte ah hin Pathian hi a rak riah si pang kem kan nunnak le kan cangvaihnak ah ti ruat in ralring uh tawkah Sardis kawhhran ah ralring awla a thi zikmi, a tangmi thil pawl kha cakter sal aw. Ziangahtile na hnaṭuanmi hmuahhmuah hi ka Pathian hmaika ah mittlung pakhat hman Pathian pomtlak a mittlungmi a um lo, a timi si ding hi ka va ṭih tak em. Cuvek kan si lonak dingah hin kan zaten ralring ten Pathian hmai hin ke kar uhsi. Kan zate hrangah Pathian thluasuahnak in peksak seh. Amen.